Prothom Bhadrakalpo sombonde je hodan hoye, Andhabhuto ayam loko sanukkhetto vivajjati, jemon Buddho hoyede jigun ondho manuj, hi hoide, jemon iya habedi enjoy goron, jara obodh manuj, se karone Buddho dhormo hoda hode hoi, mane je upodes gocche ebong hoye, jemon hi hoide, Koṇhaso khimanando niccaṃ pajjalito sati, andhakarena unaddha padipaṃ na gavesatha. Buddho hoide hi, ei hoide hi tomar hasi, hi ba anondo, Koṇhaso khimanando, nitto hoide pabor agunot jolor puri jor, lobh dej moho agunot puri jor, pajjalito sati agunot puri jor, andhakarena unaddha, ondhokarot bhromon goror, padipaṃ na gavesatha, gyanira gyano alor sondhan korcho na keno? Buddho olode. Sei Visakha te angmuli oinei onek nor narige Buddho dorson guri degoi ebong Buddho dhorman bujibatte sohojogita gore. 500 kulo nari loi Buddho dorson gora jiye Jetobon Biharot. Ei, hi hoide, Bhadrakalpo sombonde siyan hobatte jiyede ai. Te se 500 kulo nari mot hei jeyon. Te Jetobon Biharot mot hadeo hebatte, mot hebatte jekke jeyon sekkeo margoi mot heballe hoye. Jetobon Biharot Buddho hoda no suni pagalami guribatte margoi tarare baddo gojje. Jokke najodon bajodon, Buddho hoda monojog no dedon, dhormo hoda Buddho hor. Hoda hoda siyot mattole duri jokke abul tabul gotton hodon, Buddho riddhir darai hotobombo guriye tarare hala meg utte. Undi ekka andar oyede utte. Undi jimit jamat, jimit jamat te oi gore se hala sere sere trak gorer. Tar pore bhoyanok obosta sristi oye, hintu Buddho jotto bana Buddho jiyot boi age, se area bot por. Uni bekkan hala sot gore ekke prithibiyan jemon hoi nibo. Sen gojjede honna Buddho riddhi dinedi tarare ekkana hi hoide adongo gurinei dhormo hoda bujebo se lokko guri. Thik oi songe songe adongito oinei hodaro ikke muribong, ikke muribong, hi olo duniyagan, ikke duniya hoi jebo. Ar gore Buddho ejon por degodon, nischoi ibe mohamanob, Buddho srestho, bekkene andaj sot gitte por. Ibe mane hadi asroy data. Sigune mone hollak, 500 kulo narigune. Tale o Buddho sara upai nei. Te Buddho indi mon diyon, mon dine Buddho hi hor monojog di agon, dor bugot putte ini. Te se Buddho dhormo hoda hode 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 Buddho jekke holo, hotte mane, Koṇhaso khimanando niccaṃ pajjalito sati, andhakarena unaddha padipaṃ na gavesatha. Siyan jon hoye, mattolani suri jiyegoi, mattolani suri jeinei jei, sthir dhir olak, bekkun sodaponno lab gojjon. Sodaponno oyon se 500 kulo nari. Sogokko sot bondhu, sodokko nor nari hoto upohar. Tar darai tara sari upohar guri pacchon. Te sette mane lagede gom manjor sango nejana. Te sette sot bondhu je proyojon, jekhane bolar opekkha rage na, serup bektir pase thana, sanya songi baji lona je dorkar age. Je pabe boi dorsi, mahamanober soronarthi, jonokolyan monosomponno ebong punyodi sob somoi otoproto somporkito jibon otibahito goron, serup bektiye ekmatro sot bondhu biline pa jai. Te sette gunosrestho bekti je onneson gorana uchit. Tar pore aro Mahamoggallayana jekke meri helo dagidottun, te uritti janiyo ham no gore, hormo phol eto boro, dangor. Uritti tobe hormo phol dangotte siyen olode matri pitri hotta boro pap. Se karone siyen aro bej dhorom boro. Odit jonmo ta mokko hoda duri darai oti buro oyon, sogediyo no degon, ta mokko hub harap. E buro unore hodok bhat dibo, hodok palebo. Ei, igun tene lab pan hi, no tene lab pan hi. Ebele Moggallayana mokko sedin halot sor surire obohela gotton. Te hoide mui jangor loi, mui je buri loi thebe, na mor loi thebe, tara loi thele mui nei, mor loi thele tara nei. Te abele hi gorana? Bele ekkan buddhi goro gor, tara bidire thela gari loi neja, ninei ni, dage dage hoine hoi, mure mare mare lagoi, to ma appun. Ta do han. Te bele Moggallayana hoide, ha obode ai. Te oggene do sabot don, mukkore sabot don, nijo ma appuno sot hono gurutto no pan. Senne guri ta mokko hoda duri, thela gari loi nejelo, hudu bere guri nejelo de ai. He, jene jei, jara udire gup jagadon jon nejeye. Jedi holo goi bele, "O ma, o ba, o dagi dicchon de, hi guribong, dagi dicchon de, hi guribong? Tomare mui arja guri nibar hoda noi. Gijjon dikke hi gurim se, hi guribong se?" Siyan honei thum tham diye docchon, diye docche. "O put, da, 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 ami to buro oyong, mone ole muri. Tui da, tui da, palle jindi para de, de ja. Ami mole saribo, amar to seille muribong. Amar to boyos nei. Tui to bajibi. Put, ekka de ja, de ja. Porano rokka gor." Sengiri hone hoi, dage dage toye te mugujje. Mugure mare ta ma bap mari felle. Te gorot jeyegoi. Te ta mokko hoide, "Thik age, bhalo ham gojje." Hodok hosto guri uje Buddhore buri sa hotte hotte poran jar. Icche te halpunigun, halpuni jai gelak, te arame thei paribo. E se pabo polandoi. Ta mokko do norot pujje pujje goi. Te Moggallayanayo norot puribar age to dhorone oi. Punyo age bidai Buddho utpotti holbot te bhikkhu oine oi Moggallayana namok. Segon disciple of Buddha nam pene jei, ubodi title pene jei. Te hi hoide? Te Buddho sadonot seba guri, je je dhormo gyan diye, siddhi loi, Buddho dhormo prochar gora bol di, Te jeredi nirban jeyegoi Buddho somoy kale last desona gocche agajottun. Prosur bhikkhu songho, Sotapatti, Sokkedhagami, Onagami, Arahat oyon, ta desonagan suni suni. Te sedokke gurinei last Buddhor order palon gocche, daitto palon gocche, sejbarer moton dol dhormo hoda hoinei, bohu jonore margo phol Buddho samonyo phol offer dinei te nirban jeye. Modgalayana matri pitri hul elak, matri pitri hulune dabi goronde, Ma Modgalayana ma indi morok, ei nodir bele epare morok, ei dagi upare matri hul epare, pitri hul upare. Te sidu hojje baje okto oye. Te je riddhi loi te Modgalayana hi hocche, nodigano moddhe agajo ugure agun udinei puri jeye. Te indi ek bak dhatu, se hule, u hule ek bak dhatu pojjon. Te mimangsa olo. Ar nodi epar upare dhatuguno bak gora gelak, hojjeyo no olo ar. Te sengiri tar jibonan nirban prapto oye. Tar pore iyan moddhe Pattupik Santir pot, Santi Margo, Uccinda Sinaha Matthano Kumudang Saradhikang Va Papina Santi Maggameva Bruhaye Nibbanang Sugatena Desitang. Iyan moddhe, tar pore dhormo dan Buddho hoyede hi, cut off your affection in the manner nahi, in the manner of a man pluck with his hand in autumn lotus, cultivate only the path to reach Nibbana as a method known by the exalted one. Hoide sneho momota ba maya moho sinno goro sanye guri, janye guri manje kumud phul, ek prokar kumudang mane je poddo phul ai, poddo phul jatiyo. Jemni pluck goron ba tulon ba sinon, nijo atte jemni sorot kalot jemni hi hoide manje kumud phul jemni sinilon dadittun toy toy guri, lotus ek prokar poddo phul ai. Cultivate only the path to peace, matro sei santi margo follow goro. Sei santi margo olode Arjo Ashtangik margo. Nibbana as a method known by the exalted one. Buddho dara sei santi margo sthapito, jiyane nirban sakkat gorai, nirban poje jai. Ejette manjor icche sneho momota, istri, putro, nati, puti, potti, putro, gyati, mitro, dhon, lab sotkar, tar pore adhipatto, ponchokamo gun. Ei somosto sorno, ruppo, moni, mukta, bodojjo, bojro, probal, jawharot, ei somosto jinisor protiyo sneho momota thai, affection thai. Eibabe ei sneho momota affection harone manuchun nirban santi margot jei no paron. Hoide sei sneho momota ani kumud poddo Dadi sinne sini urai para. Hoide se sene momotareyo tumi ucched goro. Hani pelo. Sini pelo. Cultivate mane achoron goro. Only the path to peace, santi margoan follow goro matro. Nibbana. Jene nirban pojede, as a made known by the Exalted One. Je Tothagoto, je pottan baneye, sokol prani muktir jonno sei santi margogan follow goro. Ei jette Buddho Exalted One. Exalted One Buddho olode Tothagoto, tar sei discover gojje aro rasta olode Eight Noble Fold Path, Eight Noble Fold Path, Noble Fold Path olode iye dega jar. Ei Buddho iyot hi hoide, jemon ekko bhante ekko bhabona gorer, e bhabona gorer, tar mane somadhi dorson bhabona gorer, tar mane Arjo Ashtanga Margo dega jar. Samma ditthi, samma sankappa, samma vaca, samma kammanto, samma ajivo, samma vayamo, samma sati, samma samadhi. Te nobo lokottara dhamma, sari margo, sari phol ebong nirban, ei nobo lokottara dhormo. Ei iye ole Buddho attan. Aullo dega gurinei ek bindu balu degar, nogo hona sere, sere balu. Hoide santi margo nirban, santi margo Buddho pot, nirban olode se gontobbo sthan, destination olode nirban. Hotte ei duniyat sorgo Brahma manuj loi je agon,